Wy binne hjir oan it ynpakken foar de foarlêswike. Yn de earste wike fan juny wurdt foarlêzen oan 12.500 pjutten. Mar dy pjutten moatte fansels ek in boekje hawwe. 26.221 stiks wurde der hjoed ynpakt. Mar hoe soargje je derfoar dat alles yn it goede pûdsje komt? Sjoch, ja, dat is fan tefoaren ynpaklisten meitsje. Dat dogge jo? Ja. Wat in freeslik wurk. Nee, rekken yn is moai wurk. Ik fyn it ek wol bêst in bytsje spannend, hear, fan kloppet it wol, komt it goed, hawwe we genôch. Ja, oant no ta giet dat bêst. Wie der in probleem? Ja, we hiene in lyts probleemke. Fertel. No, we hiene tv-posters en wy de lytse posters ferteld, krekt oarsom. We hiene lêsten wat te min, dus we hawwe wat ekstra lytse posters yn. Ja. Maar we hebben het oplost. Meitjes. We hebben extra posters by dy. Dat is goed. Ja. Oké. Helemaal goed. We wachtsje even op taskes. Ik fielde toch in bytsje spanning. No, nee, we binne altyd kreatyf yn teken, hè? Dus goede oplossingen sykje. It probleem wie, dit is in lytse poster en we hawwe ek grutte posters. En no hawwe se per fergissing krekt even omruile. Mar no hawwe we foar dizze in pear mear dien en dus it probleem is oplost. Oké. Ja. Dit losse we even op en dan is it klear. Mar wy ha noch tiid zat, jonges. Ja, dêrom. We lizze keurich op it skema. Dantumadiel is de folgjende. Pa derút. Kin my wol slap laitsje. En dy krije twa posters, twa lytskes yn 'e plak wer. Ja, dat is omwisselen en dan kin dizze kin eigen ferdield wurde oer de gemeenten dy't noch niks ha. Ja, juist. Dus it is eigentlik in soart fan krisis, mar jim losse dat der hiel rêstich op. Ja, Dit is net tuurlijk. krisis. En krisis, dêr prate we net oer. Nee. Ik fyn it no wol komysk. Ik ha krekt sein, hjir wat slydjager. Ja. Nou, mar goed. Ik sil altyd sjen. Mei ik jo wat Nee, sizze? witte je wêr't ik hiel bliid om bin? Is dat wy ússels ek even neisjogge. Kloppet it wol? Is it goed? Ik is ek mei de doazen boekjes gebeurd. Nou, der moast ien by, moast even better neisjoen wurde. Nou, dan is it klear, want goeie spul moat te plak. Oké, en bliuwe jim hjir de hiele tiid? Ja. Even allegear yn aksje. Mar dan noch even. Even derby sette. De tassen moatte no by de boekjes. Ja, krekt as ferline jier. Nee, Anne Boukje, Ja. foaroan begjinne. Ja, dogge we. Se is wol streng, hè, dy Geeske? Ja, seker, mar it draait sa. Ja? Ja, geweldich, ja. Jo binne sa no en dan wol in bytsje in felle tante, hè? Hoe dat? Nou ja, dat je der even yn brûze. Ja, mar dat moat ek. Yn de sin fan, it giet toch net mâl? Nee, nee. Nee, mar ja, witte je, as je sokke dagen net witte wat je wolle, dan komt it net klear. Nee. Hè, en nou ja, dan giet der wolris yts net hielendal sa as we tinke, sizze, nou oké, klear, sa dogge we it. Ja. Want we moatte troch. Ja. Om healwei twaen komme de oaren. Ja. Dus it moat klear wêze. Ja. Ja, nou, klear.